Endo mopin agam be naruem agam lari kidagla. Ngunu ge Bam Kargu Gang ge higi. Osara ke mopin, central mopin em ngunu tom taduna, ngok egi Bam Kargu Gang ge president, hig Todak Bam, oke hig ngok laksi egi Kargu Gang ge Bam oke hig member, oke hig ngok bagi si Mape Bam, member hig Kargo Bam, oke higi Gangkar Bam geram higi ngunu nyobo, oke, chuti loke ngunu hogo koti tabe chadum du, emrela, iji ngunu ge president, Bam oke Kargu Gang ge president, Todak Bam, anyi go, hoke ngunu agum lok ran gadem chin, irgap kat emla, agum go, nun jabu jir. Ngunu ge Kargu Gang ge, Bam Kargu Gang ge secretary Token Bam, vice president Marko Bam, oke, ngunu ge advisor Kargo Bam, naru Kargu Gang ge ajen gade, hilo ngunu central mopinem, Basarak central mopinem, ngunu Bam dulu ho, Kargu Gang ge torop loke Bam dulu lego lenggo naru torop loke ngunu tomdak na, gogduna, emrin me ngo hinyi, ngunu ge Bam dulu, general mopin school bolo ngunu, general mopin, 25 years ko kilo ngunu riktadu, emrin me ngo Bam dulu hoka au benam, oke Bam emne, ngo request dang na, hinyi ge ngunu ge 2023 ge general mopin nun naru agum lok rena chin, rili bong lat be, Bam dulu hoga nun nemne ojur ogar ko hoga akum du tokam la kumdak na hilo ngunu ge ege April 15 lok rire pela 19 lok rire emrin me ogo ngunu ge yad go Bam dulu au betu du oke Bam kadu du ege naru hoga akum la ngunu kurti lajka neni nengo net naro abro yad go rutu ege mo, Bam dulu ge Gang ge president ge torop loke Bam dulu lego lego ke hoke naru dun torop loke nun agum lok ran ngo specially request na nun yom lachin ngun ge mopin hinyi ge mopin ne kurti ru be rila joko amla kumdak na tomdak na yom lachin agum lok ke chutti lale kula nokri rin lachin chutti lale kula time em lalen ne kula nun aru tokam kumdak na. Oke hilo ngunu central mop nem ne ngunu hegi Bam dulu ge neli neng gada anap gada narua dikbok do hoke gum ne ngunu helo kurti be, hinyi ge mopin patnam lega bachin dolil be helo rirep gadak na emrin me ngunu ge hinyi ge 2023 mopin em ne ngunu kurti ru rila joko amla ngo naru Bam dulu ge neng rirna gadam request dang na tomdak na hinyi ne kaken ru rila joko amla nun naru chen pan gada akum ru tokam la ngo hogo kumlik dang na ngok agmo hogo mente. Ani.